מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ג' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ג' עמוד א' די לעצטע צוויי שורות. מנינא דרישא למעוטי מאי ומנינא דסיפא למעוטי מאי. לאמיר אמאל צוריק בלעטערן צו די משנה. די משנה האט אונז געזאגט, חמש עשרה נשים פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן מן החליצה מן היבום עד סוף העולם. זאלסטו וויסן ביי פופצן פעלער קומט די ערווה וואס מיט זי אוודאי קען מען נישט מאכן קיין יבום, נאר זי פטר'ט דאך די צרה, זי פטר'ט צרת צרתה, פופצן פעלער. דאס הייסט מער נישט, פופצן פעלער מער נישט. ווען די משנה ענדיגט די אלע פופצן פעלער, זאגט די משנה, הרי אלו פוטרות צרותיהן, וצרות צרותיהן מן החליצה ומן היבום עד סוף העולם. ווייטער, הרי אלו, די פופצן פעלער וואס כ'האב דיר געזאגט, מער ווי דאס איז נישט דא אזא זאך אז די ערווה זאל פטר'ן די צרה פון גיין מאכן יבום. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מנינא דרישא למעוטי מאי, די פופצן וואס דו זאגסט מיר אין די רישא, פופצן, מער נישט, וואס וואלט איך דא געוואלט צולייגן אז די ערווה זאל פטר'ן די צרה? אזוי אויך אין מנינא דסיפא, ווען דו זאגסט מיר הרי אלו, ווייטער וויל איך דיר פרעגן, למעוטי מאי, וואס קומסטו מיר צו אויסשפארן און זאגן, אה, דו וואלסט געהאט א הוה אמינא אין דעם פאל אויכעט, אז איין פרוי פטר'ט די צרה, און אויף דעם זאג איך דיר ניין, ס'איז נאר הרי אלו. וויל איך יעצט פארשטיין פון וועלכע פופצן רעדט מען דא? און וואס קומסטו ממעט זיין? כ'האב א מיעוט פונעם אנהייב פון די משנה, כ'האב א מיעוט פון די סוף פון די משנה, so צוויי נייע פעלער דארף איך יעצט צולייגן, וואס איך וואלט געמיינט זיי קומט עפעס א פרוי און פטר'ט די צרה, און אויף דעם זאג איך דיר ניין ס'איז נישט אזוי. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, כ'וועל דיר מסביר זיין, למעוטי דרב ודרב אסי. ס'דא צוויי פעלער וואס דו וואלסט אפשר אויך געמיינט אז א פרוי קען פטר'ן די צרה, און אויף דעם זאג איך דיר ניין ס'איז נישט אזוי. און לאמיר אנקוקן די ערשטע פאל פון רב, שפעטער מיר אנקוקן די פאל פון רב אסי. רב רעדט אין א פאל אזוי. ראובן און שמעון צוויי ברידערס. שמעון האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי שרה, האט געהאט נאך א אנדערע פרוי אויכעט. זי איז געגאנגען, זי האט מזנה געווען מיט א צווייטן מאן. קומט דאך אויס אז שמעון יעצט מיט זי קען שוין מער נישט גיין וואוינען צוזאמען. יעצט איז אבער שמעון געשטארבן אן א קינדער. פאלט אויפן ברודער א חיוב צו גיין מאכן יבום. איז ראובן דארף די גיין מאכן יבום מיט די פרויען פון זיין ברודער שמעון. די פראבלעם איז נאר אז ראובן זאל יעצט גיין נעמען די סוטה, די פרוי וואס זי האט מזנה געווען, אוודאי דאס קען ער נישט, און מיר זעהן שפעטער מער דף י"א וועט מער רעדן ארום וועגן דעם. און אויב אזוי קומט דאך אויס, האב איך יעצט א צד צו זאגן, די סוטה, וויבאלד מיט זי קען מען נישט מאכן קיין יבום, פטר'ט זי אויך די צרה, און פאר דעם איסור גייט מען אויך נישט מאכן קיין יבום און חליצה. און דאס איז טאקע שיטת רב. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ניין. חמש עשרה, ס'איז דא פופצן פרויען, מאך נישט אזא טעות און מיין נישט דא די סוטה קומט פטר'ן איר צרה, ווייל זי פטר'ט נישט, ס'איז נאר די חמש עשרה, און מער ווי דאס נישט. אזוי אויך ווען די משנה זאגט אונז הרי אלו, זאג איך דיך קום דא ממעט זיין די דין פון רב אסי. רב אסי האט אויך געהאט אזא ענליכע פאל. רב אסי רעדט אין א פאל וואס איך האב געהאט דא צוויי ברידערס, ראובן און שמעון. שמעון האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי שרה, חוץ דעם האט ער גענומען נאך א פרוי וואס ער האט געוואוסט קלאר זי איז אן איילונית, זי קען נישט האבן קינדער. יעצט איז שמעון געשטארבן אן א קינדער, קומט דאך אויס די ברידער דארף גיין מאכן יבום. יעצט גיין מאכן יבום מיטן איילונית קען ער דאך נישט. די גאנצע געדאנק פון יבום איז דאך ער גייט אויפבויען די ברידער'ס שטוב. זי קען דאך נישט האבן קיין קינדער. איז מיט זי גיין מאכן יבום און די חליצה איז עכט נישט דא וואס צו רעדן. איז אויף דעם זאגט רב אסי זאלסטו וויסן, וויבאלד מיט די פרוי קען איך נישט מאכן יבום אדער חליצה, פטר'ט זי אויך די צרה. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ניין, הרי אלו, די משנה זאגט אונז, דווקא די פופצן וואס אונז האבן געזאגט דארטן, אין אזא פאל פטר'ט איין פרוי די צרה, אבער אין דעם פאל דא פונעם איילונית, ווי רב אסי געזאגט ניין זאלסטו וויסן זי פטר'ט יא, אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, הרי אלו זאלסט נישט איינרעדן אז די פאל איז אויכעט אז די איילונית פטר'ט די צרה, ניין זי פטר'ט נישט, און פאר דעם דארף ראובן יעצט גיין מאכן יבום ביי די חליצה מיטן צרה, דאס הייסט מיטן צווייטן פרוי פון זיין ברודער שמעון. נאר פרעגט די גמרא, לרב ולרב אסי למעוטי מאי? רב מיט רב אסי וואס זיי האבן געהאלטן אין די ביידע פעלער, קומט די איין פרוי און זי פטר'ט איר צרה, אבער למעשה איך האב דאך א משנה, די משנה זאגט מיר דאך חמש עשרה און עפעס נישט, די משנה זאגט מיר הרי אלו און עפעס נישט, so דארף איך פארשטיין ווי איז נישט דא אזא פטור, אין דעם פאל האלטן ענק אויך דאס דא א פטור, okay, אבער יעצט לאמיר דא פארשטיין אז די משנה ברענגט דאך עפעס א מיעוט, וואס ביסטו ממעט? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אזוי, אי סבירא להו דאהדדי, לאמיר זאגן רב מיט רב אסי זיי קריגן זיך נישט, רב האלט פון רב אסי, רב אסי האלט פון רב, און פאר דעם דארף יעדער איינער איינפילן צוויי gaps דא. די משנה זאגט מיר חמש עשרה, דארף איך טרעפן א מיעוט פאר דעם, די משנה זאגט מיר הרי אלו דארף איך טרעפן א מיעוט פאר דעם, און ביידע קענען נישט איינזעצן איינער פונעם צווייטנס פאל, ווייל זיי האלטן דאך יעדער איינער פונעם צווייטן. און פאר דעם וועל איך דיר ברענגען צוויי נייע זאכן. זאגט ער אזוי, חדא לאמעוטי צרת ממאנת. און די ערשטע פאל וואס איך וועל דיר ברענגען איז צרת ממאנת. לאמיר אנקוקן דעם פאל. ווייטער כ'האב געהאט צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון. שמעון האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי שרה. חוץ דעם האט ער אויכעט חתונה געהאט מיט א קטנה, מיט א קליין מיידל. זי איז געווען א יתומה, זי האט זיך אליינס חתונה געמאכט, האט זי חתונה געהאט מיט שמעון. יעצט וואס איז געשען איז, שמעון איז געשטארבן אן א קינדער. קומט ראובן ער דארף גיין מאכן יבום, האט ער א טשויס פון צוויי פרויען, אדער קען ער גיין מאכן יבום מיטן קטנה, אדער קען ער גיין מאכן יבום מיטן שרה. יעצט וואס איז געקומען, איז געגאנגען די קטנה, און זי איז דאך בכח צו מאכן מיאון, אזוי ווי פאר איר אייגענע מאן וואלט זי אייביג געקענט זאגן, איך וויל ארויסגיין פון די מערידזש, איך בין געענדיגט מיט דיך, דארף זי נישט האבן קיין גט וויבאלד זי איז א קטנה, האט זי א דין פון מיאון זי קען פשוט זאגן איך וויל I'm out. האט זי אויך דא דעם כח אז זי קען זאגן פארן ברודער זאלסטו וויסן, ראובן, מיין טייערע שוואגער, דו ווילסט מאכן יבום מיט מיך, איך וויל נישט, איך בין מיט מיין פינישט, I'm out, איך בין נישט אינטערעסירט אין די גאנצע מערידזש. און אויב אזוי קומט דאך אויס אז דער ראובן קען נישט יעצט גיין מאכן יבום מיט די קטנה. און אויב אזוי וואלט איך יעצט געהאט א צד צו זאגן okay, די מינוט וואס איך האב איין פרוי וואס מיט זי קען איך נישט מאכן קיין יבום און חליצה, פטר'ט עס דורך די צרה. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ניין, חמש עשרה, דווקא די פופצן, איך בין ממעט אויף אזא פאל, כאטשיג וואס ראובן קען נישט מאכן קיין יבום מיט די קטנה, נאך אלץ האט א חיוב צו מאכן חליצה מיטן צרה, דאס הייסט ער מוז נעמען שרה און ער מוז גיין מאכן חליצה מיט זי. אנדערע זאגן אפילו יבום דארף מען מאכן מיט זי, מיר זעהן שפעטער ס'איז א מחלוקת צו מ'דארף מאכן יבום אדער חליצה, רש"י זאגט okay דארף ער גיין מאכן חליצה, ס'גייט אזוי ווי שמואל דארטן. so דאס איז איין פאל וואס דו וואלסט געהאט א צד צו זאגן ווי די משנה זאגט מיר, אה, אוודאי, די איין פרוי פטר'ט די צרה, און אויף דעם זאג איך דיר ניין, חמש עשרה, און אין דעם פאל זאלסטו וויסן איז נישט דא דעם פטור, און ווייטער ראובן דארף יא גיין מאכן חליצה מיט שרה. און נאך א זאך זאגט די משנה, זאגט די גמרא, וחדא למעוטי צרת מחזיר גרושתו. און נאך א פאל איז אויך אזא סארט פאל. אז לאמיר זאגן, דער ראובן ווייטער מיט שמעון צוויי ברידערס, שמעון האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי שרה, ער האט אויך חתונה געהאט מיט א מיט זיין צווייטע פרוי, מ'וועט זי רופן דא גרושה, פארוואס? ווייל זי האט געהאט חתונה געהאט מיט שמעון גאנץ נארמאל, שפעטער האט שמעון זי גע'גט, איז זי געגאנגען חתונה האבן מיט א צווייטע מאן, האט זי זיך גע'גט אדער יענער געשטארבן, קומט זי יעצט צוריק צו איר ערשטע מאן, קומט זי צוריק צו שמעון. דאס הייסט זי איז א מחזיר גרושתו, אבער זי האט שוין חתונה געהאט אינצווישן מיט א צווייטן, איז דאס אן איסור. און פאר דעם אז שמעון איז יעצט געשטארבן אן א קינדער, דער ראובן קען נישט גיין יעצט גיין גיין מאכן יבום אדער חליצה מיטן גרושה, ווייל די גאנצע חתונה וואס זי האט געהאט מיט שמעון איז געווען פאלש, איז געווען בלאף. און אויב אזוי אוודאי מיט זי נישט דא גארנישט. איז ווייטער וואלט איך יעצט געהאט א צד צו זאגן, וויבאלד איך קען נישט נעמען דעם גרושה, קען איך אויך נישט נעמען די צרה. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן הרי אלו. ניין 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 זאלסטו וויסן נאר די פעלער פון די משנה פטר'ט די איין פרוי איר צרה, אבער אין אזא פאל ווי דא ביי מחזיר גרושתו, ס'פטר'ט נישט, און ווי רש"י דערמאנט נאכאמאל, זאלסטו וויסן דארף גיין ראובן, און ער דארף גיין מאכן חליצה מיטן ערשטן פרוי מיטן צרה, א שרה מוז ער נעמען, און ער מוז גיין מאכן חליצה מיט זי, און מיר זעהן שפעטער ס'א מחלוקת באמת צו חליצה אדער אפילו יבום, אבער על כל פנים, עפעס מוז ער דא מאכן, און הרי אלו דאס איז נישט אזוי ווי די משנה אז ס'ווערט פטור, ניין זאלסטו וויסן די חיוב איז ווייטער דא, און דאס איז די exclusion דאס איז די מיעוט וואס שטייט דא אין די משנה. זאגט די גמרא אבער ווייטער, ואי לא סבירא להו דאהדדי, אויב רב מיט רב אסי האלט נישט איינער פונעם אנדערן שיטה, דאס הייסט רב זאגט נאר דווקא אין מיין פאל, דארטן האלט איך זאלסטו וויסן אז ס'איז טאקע פטר'ט, אבער אין דיין פאל פון רב אסי דעמאלטס נישט, און די זעלבע זאך רב אסי זאגט נאר אין מיין פאל אבער נישט אין דיין פאל, דאס הייסט יעדער קען שוין נוצן איין מיעוט, אויב אזוי קען איך ווייטער לערנען די משנה אנדערש. חדא לאמעוטי דחבריה. רב זאגט זאלסטו וויסן, איך האלט נאר פון צרת סוטה דארטן איז מען פטור, אבער צרת איילונית, דיין פאל, דאס איז א זאך וואס די משנה איז טאקע ממעט, זאלסטו וויסן דארטן נישט דא קיין היתר, און פארקערט אויכעט, וחדא, און שפעטער וואס איז די צווייטע לימוד, וואס איז די צווייטע מיעוט פון די משנה, וחדא למעוטי או צרה ממאנת או צרת מחזיר גרושתו. דאס הייסט פשוט זייער לייכט. איך האב דא צוויי זאכן, איך האב רב מיט רב אסי. איז אויב יעדער איינער האלט פונעם דין פונעם צווייטן, אז אין די ביידע פעלער זאלסטו וויסן, איז איין פרוי פטר'ט די אנדערע פרוי, האב איך יעצט צוויי exclusions, צוויי מיעוטים אין די משנה וואס זענען איבריג. וועלכע צוויי זאכן לערן איך פון דעם? זאגט די גמרא דאס וואס איך האב דיר יעצט געזאגט, דמחזיר גרושתו מיט די קטנה. יעדן פאל זאלסטו וויסן וואלסט געמיינט ס'איז פטור, זאג איך דיר ניין ס'איז נישט פטור. אויב אבער רב מיט רב אסי, יעדער איינער איז זיך חולק אויפן דין פונעם צווייטן, קען ער דאך שוין נוצן זיין חבר'ס דין צו זאגן דאס איז איין מיעוט, האט ער נאר איין gap וואס די משנה קומט ממעט זיין, לייגט ער אריין איינע פון די צוויי פעלער, און דאס איז די מיעוט פון די משנה. דאן פרעגט די גמרא, לרב ולרב אסי, ליתנינהו. רב, לאמיר אנקוקן דיין פאל. דו האסט דאך געהאט א פאל וואס שמעון איז געשטארבן מיט צוויי פרויען. די איין פרוי איז געווען א סוטה, סאו זי האסטו געזאגט מיט זי קען מען נישט מאכן קיין יבום. זאגסטו רב זאלסטו וויסן, די סוטה פטר'ט אויך די צרה, און פאר דעם ראובן קען נישט גיין מאכן יבום. איין מינוט, איז דאס נישט די זעלבע פאל ווי די משנה? און לכאו' פארוואס שטייט נישט אזא פאל אין די משנה? איך האב ווייטער איין פרוי וואס פטר'ט איר צרה. און די זעלבע זאך לפי רב אסי. אויב האט ער חתונה געהאט מיט צוויי פרויען און איינע פון זיי איז געווען א איילונית, יעצט איז ער געשטארבן אן א קינדער דער שמעון. ראובן ווען ער וויל מאכן יבום, מיטן איילונית אוודאי קען ער נישט מאכן. זאגט רב אסי, וויבאלד מיט איין פרוי קען ער נישט מאכן קיין יבום, פטר'ט זי אויך די צרה. ווייטער, דאס איז נישט די זעלבע פאל ווי די משנה. כ'האב איין פרוי וואס פטר'ט די צרה, און ס'גייט ווייטער אין די משנה צרת צרתה. פארוואס ווערט עס נישט דערמאנט אין די משנה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, לפי שאינן בצרת צרה. די סיבה איז זייער פשוט, ווייל דארטן איז שייך צו גיין צרת צרתה. לאמיר אנקוקן למשל דעם ערשטן פאל פון רב. אין די פאל פון רב, לאמיר זאגן ס'וואלט דא געווען א דריטער ברודער וואס הייסט לוי. וואלט ער יא געקענט מאכן יבום? לאמיר זאגן אין פאל פון רב אסי, וואלט דא געווען נאך א ברודער, דער לוי עט יא קענען מאכן יבום? אוודאי נישט. דאס הייסט אייביג נאר ס'איז נאר דא איין פאל, דאס הייסט די איילונית אדער די סוטה זי פטר'ט טאקע די צרה, אבער א פאל פון צרת צרתה קען נישט אויסקומען אין אזא פאל. און פאר דעם זאגט די גמרא, וויבאלד אין די משנה וויל מען רעדן פון א ערווה וואס פטר'ט די צרה און צרת צרתה, מה שאין כן סיי אינעם פאל פון רב און סיי פונעם פאל פון רב אסי איז דאס נישט שייך, פאר דעם ווערט עס נישט דערמאנט אין אונזערע משנה, ס'איז נישט די זעלבע פאל, די משנה רעדט פון א פרוי וואס פטר'ט די צרה און שפעטער צרת צרתה, מה שאין כן ביי רב מיט רב אסי איז דאס נישט שייך, פאר דעם ווערט עס נישט דערמאנט אין אונזערע משנה. גייט די גמרא יעצט צוריק און פרעגט די גמרא בכלל אויפן משנה לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. די משנה האט אונז געברענגט פופצן פעלער וואס אוודאי די ערווה אליינס מיט זי קען מען נישט מאכן קיין יבום נאר זי פטר'ט די צרה און אויך צרת צרתה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מנא הני מילי פון ווי ווייסטו דאס בכלל? ווי ווייס איך ערשטנס אז די ערווה אליינס מיט זי קען איך נישט מאכן עפעס? אויך אז זי פטר'ט די צרה און אויך אז זי גייט אריבער צו צרת צרתה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אזוי, דתנו רבנן, די תורה שטייט, אשה אל אחותה לא תקח לצרור לגלות ערותה עליה בחייה. פשוט פשט אז מען קוקט אן דעם פסוק, זאגט מיר די תורה אזוי, א פרוי מיט איר שוועסטער קען א מענטש נישט גיין חתונה האבן מיט ביידע צוזאמען, לגלות ערותה עליה בחייה. לאמיר אביסל אנקוקן מיט א בילד. לאמיר זאגן איך האב צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון, איך האב צוויי שוועסטערס, וויל ראובן גיין חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס, און דא זאגט די תורה זאלסטו וויסן, ואשה אל אחותה לא תקח לצרור, איך קען א מענטש קען נישט גיין נעמען צוויי שוועסטערס, אז די צוויי שוועסטערס זאלן ווערן א צרה איינס צום צווייטן. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, דעם פסוק פארשטיי איך לכאורה און ס'איז זייער פשוט'ער פסוק, נאר עליה, דאס וואס די תורה לייגט דא צו דאס ווארט עליה, מה תלמוד לומר, וואס וויל די תורה מיר זאגן דערמיט? און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, דעם פסוק איז נישט נאר פשוט פשט אז א מענטש קען נישט חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס, נאר לאמיר אביסל מער מסביר זיין וואס ליגט דא אינעם פסוק. זאגט ער אזוי, לפי שנאמר, ס'דא נאך א פסוק, די תורה זאגט אונז, יבמה יבא עליה, תורה זאגט אונז כי ישבו אחים יחדיו ומת אחד מהן, איך האב דא געהאט צוויי ברידערס, איינער איז געשטארבן, ובן אין לו האט נישט געהאט קיין קינדער, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, זיין פרוי זי קען נישט חתונה האבן מיט וועם זי וויל, זאגט מיר די תורה ס'דא א מצוה, א שפעציעלע מצוה וואס מיינט, יבמה יבמה יבא עליה. דא א מצוה מען זאל דא גיין מאכן יבום. ווען די תורה זאגט מיר דא דאס ווארט עליה אינעם קאנטעקסט פון יבמה, פארשטיי איך יעצט עליה, דאס איז טייטש יבום. און לכאורה זאגט מיר די תורה, זאלסטו וויסן, שומע אני, אפילו באחת מכל העריות האמורות בתורה הכתוב מדבר. לכאורה דער פסוק איז אפן, ווי מ'וועט שפעטער זען ווי אזוי פארוואס טאקע עס איז אפן, ווי לערן איך דעם אפנקייט. אבער על כל פנים דא זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ס'איז דא א מצוה צו גיין מאכן יבום. די תורה באגרעניצט עס נישט אויף עפעס א געוויסן וועג, די תורה זאגט נאר זאלסטו וויסן, צוויי ברידערס, איינער האט נישט געהאט קיין קינדער, איז דא דא גיין א מצוה צו גיין מאכן יבום. אה יענע איז אפשר מיין טאכטער, אה יענע איז מיין קינד, מיינס אן אייניקל, מיינס א שוויגער, מאכט נישט אויס, לכאורה פשוט יבמה יבא עליה. און אויף דעם זאגט די גמרא, ניין, זאלסטו וויסן, נאמר כאן עליה, דא אין פסוק שטייט דאך אויך עליה, דאס הייסט אונז האמיר צוויי פסוקים וואס דערמאנט דאס ווארט עליה, נאמר כאן עליה, און אין פסוק וואס שטייט דארטן ואיש אל אחותו שטייט דעם ווארט עליה, ונאמר להלן עליה, ס'שטייט אבער אויך ביים פסוק אז מ'דארף מאכן יבום שטייט אויך דאס ווארט עליה, און פאר דעם טייטש איך אזוי יעצט, מה להלן במקום מצוה, אף כאן במקום מצוה. אזוי ווי דארטן ביי יבמה יבא עליה, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ס'איז דא א מצוה צו גיין מאכן יבום, איז אף כאן אזוי דא אויך ווען די תורה זאגט מיר איש אל אחותו לא תקח לצרור, זאלסטו וויסן די איסור גייט אויך אויף א פאל אף כאן במקום מצוה, ס'שטייט עליה דארטן, זאגט די תורה נישט סתם א מענטש וויל נעמען צוויי שוועסטערס, אוודאי קען ער נישט חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס, נאר אפילו אין א מצב פון יבום, וואלסטו אפשר געמיינט, אה, ס'דא דא א היתר, אזוי ווי איך ווייס דאך איך קען נעמען אשת אחיו, קען איך אפשר אויך נעמען צוויי שוועסטערס. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ניין, ואיש אל אחותו לא תקח לצרור, סיי סתם אזוי קען איך נישט נעמען צוויי שוועסטערס, און אויך אין א פאל פון עליה, דאס הייסט אפשר דא דא א מצוה פון מאכן יבום, וואלסטו געמיינט okay יעצט איז דא א היתר, דו קענסט יא חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס, אויף דעם זאגט מיר די תורה ואמר רחמנא לא תקח, זאלסטו וויסן, ס'איז נישט דא דא קיין היתר, א מענטש קען נישט חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס. אין אנדערע ווערטער זאגט מיר יעצט דער פסוק זאלסטו וויסן, סיי טאמער א מענטש האט חתונה געהאט מיט איין שוועסטער, יעצט וויל ער נעמען די אנדערע אוודאי קען ער זי נישט נעמען, און סיי אין א פאל פון יבום קען מען דאס אויך נישט טון. לאמיר זען דעם פאל פון יבום. לאמיר זאגן ווייטער איך האב צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון, איך האב צוויי שוועסטערס, יעצט ראובן האט חתונה געהאט מיט איין שוועסטער, און שמעון האט חתונה געהאט מיט א שוועסטער. יעצט דער שמעון האט אבער געהאט נאך א פרוי, זיין פרוי שרה. דאס הייסט, שמעון האט צוויי פרויען, און ראובן האט זיך איינס. אבער די ביידע, ראובן מיט שמעון האבן ביידע חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. יעצט איז שמעון איז געשטארבן אן א קינדער. יעצט דער ראובן, ער איז דאך דא די ברודער וואלט ער געדארפט מאכן יבום. וואלט איך יעצט געהאט א צד צו זאגן, איין מינוט, אפשר זאל ער טאקע קענען נעמען יעצט די לאה, זאל ער קענען נעמען זיין ברודער'ס פרוי, ווייל ער מאכט דאך דא א מצוה, ער מאכט דאך די מצוה פון יבום, אפשר איז געזאגט געווארן א היתר, יא, ער קען יעצט גיין חתונה האבן מיט זיין ברודער'ס פרוי, איי עס איז א שוועסטער פון זיין פרוי, מאכט נישט אויס, דאס איז די מצוה פון יבום. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ניין, אז אפילו ביי א מצוה פון יבום, לייג איך דיר אריין דעם ווארט עליה, און איך זאג דיר זאלסטו וויסן, זאלסט נישט מיינען אז יבום געבט דיך א היתר אז יעצט קענסטו חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס, און זאלסטו וויסן, ניין, עס איז נישט דא קיין היתר, און אפילו במקום יבום מעג איך נישט חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס. אבער אויף דעם זאגט די גמרא, ואין לי אלא היא. פון דעם גאנצן לימוד פארשטיי איך יעצט אזוי. זאלסטו וויסן, די תורה זאגט אונז ואיש אל אחותו לא תקח לצרור, לגלות ערותה עליה, לייגט מען צו די ווארט עליה זאלסטו וויסן, אפילו במקום מצוה, אפילו עס איז במקום יבום, קען דער מענטש נישט חתונה האבן מיט יענע פרוי, ווייל זי איז א שוועסטער פון זיין אייגענע פרוי. פיין, זייער גוט. און דאס איז געווען איינע פון די פופצן פעלער פון די משנה. אחות אשתו. נאר פרעגט די גמרא יעצט, ואין לי אלא היא. פון יעצט ווייס איך נאר אז איך קען נישט נעמען יענע פרוי, די ערווה, די אחות אשתו זי קען איך נישט גיין נעמען. וואס איז אבער מיט צרתה? לאמיר צוריק גיין צום פריערדיגע בילד. וואס איז יעצט מיט שרה? אפשר שרה קען ער יא נעמען? אין הכי נמי די לאה האט נישט געקענט נעמען, ווייל זי אוודאי איז אחות אשתו. אבער אפשר מיט שרה קען ער יא? און אויף דעם זאגט גמרא ניין ער קען אויך נישט, פארוואס? צרתה מנין ווי ווייסטו אז נישט? זאגט ער תלמוד לומר לצרור, וויבאלד די תורה לייגט מיר נאך א ווארט אינעווייניג לצרור, וואס דארף איך האבן די גאנצע ווארט לצרור? תורה וואלט קענען זאגן ואיש אל אחותו לא תקח, לגלות ערותה עליה בחייה, וואס די ווארט לצרור? און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן לצרור, ווען זי מאכט זיך א צרה, זאלסטו וויסן די תורה וויל דיר זאגן נישט נאר די אחות אשתו קען איך נישט נעמען, נאר די צרה פון זי, די שרה זי קען איך אויך נישט גיין נעמען, און דאס ליגט אינעווייניג אינעם ווארט לצרור. זאגט די גמרא ואין לי אלא צרתה, פארשטיי איך יעצט נאר אז זי פטר'ט איר צרה, אבער צרת צרתה מנין? ווי ווייס איך אבער אויב לאמיר זאגן א לוי דער דריטער ברודער ער האט יא געקענט מאכן יבום, און יעצט איז ער געשטארבן, און ווייטער ער מיט זיין צווייטע פרוי פאלן יעצט צו יבום צוריק צו ראובן, ווי ווייס איך אז ער אויך ווייטער קען נישט מאכן קיין יבום? אויף דעם זאגט די גמרא תלמוד לומר לצרור, וויבאלד די לשון אין פסוק שטייט לצרור בלשון רבים, לערן איך פון דעם לצרור ולא לצור, לערן איך זאלסטו וויסן, נישט נאר די צרה אליינס מיט זי קען מען נישט מאכן יבום, נאר אפילו צרת צרתה, זאלסטו וויסן נישט דא קיין דין פון גיין מאכן יבום. איז זאגט די גמרא פיין. פון די גאנצע ליסט פון די משנה פון פופצן פעלער, ווייס איך יעצט איין פאל, ווען איך האב אחות אשתו איז נישט דא קיין דין צו גיין מאכן יבום, נישט פאר די ערווה אליינס, נישט פאר די צרה, און נישט פאר צרת צרתה. אבער פרעגט די גמרא ואין לי אלא על אחות אשה, פארשטיי איך יעצט נאר אז אחות אשה דארטן איז דא א דין, זאלסטו וויסן מען קען נישט גיין מאכן יבום, נישט מיטן צרה, נישט מיטן צרת צרתה, און פארשטייט זיך נישט מיטן ערווה. נאר שאר עריות מנין, די גאנצע אלע אנדערע פערצן פעלער פון די משנה, בתו, בת בתו, בת בנו, די אלע פעלער פון די משנה, ווער זאגט דארטן איז אויך דא א איסור צו גיין מאכן יבום? אפשר אזוי ווי איך ווייס אז איך קען נעמען מיין ברודער'ס פרוי וואס נארמאל איז דאס א ערווה, אפשר די אלע אנדערע פערצן פעלער קען איך אויכעט נעמען? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמרת, לאמיר דאס אנקוקן איך וועל דיר מסביר זיין ס'דא א צוגלייך צווישן אלע זאכן, דא א מה מצינו, און ער זאגט אזוי. מה אחות אשה מיוחדת? לאמיר אנקוקן די שפעציעלקייט פון אחות אשה. וואס איז די פאל דארטן? ס'דא אפאר מעלות. די ערשטע זאך איז, שהיא ערווה. אוודאי, די לאה איז אן ערווה צו ראובן, ס'איז זיין פרוי'ס שוועסטער. וחייבין על זדונה כרת. און אין א פאל וואס ער זאל זי יא חתונה האבן מיט אזא סארט פרוי, נארמאל וואלט געווען כרת. ועל שגגתה חטאת, אויב וואלט עס געווען בשוגג וואלט געווען א חטאת. און אויך ואסורה ליבם, טאקע זי איז טאקע אסור פאר'ן יבם, דאס הייסט די לאה מעג נישט חתונה האבן מיט'ן ראובן. זאגט ער זאלסטו וויסן, ווען איך האב די פיר conditions, ווען איך טרעף די אלע פיר זאכן צוזאמען, ס'איז אן ערווה, ס'איז דא כרת, חייב חטאת, אסורה ליבם, ווייסטו, ס'האט די זעלבע דין, מ'טאר נישט גיין מאכן קיין יבום. אף כל זאלסטו וויסן כל שהיא ערווה, וחייבין על זדונה כרת, ועל שגגתה חטאת, אסורה ליבם, האט עס די זעלבע דין אז ס'איז אסורה ליבם. און פארדעם, יעדע אנדערע פעלער פון די משנה, די אלע פופצן פעלער, האט ממש די אלע criteria ס. לאמיר דאס אנקוקן, לאמיר נעמען דעם ערשטן פאל, לאמיר זאגן בתו. לאמיר זאגן דער ראובן דארף יעצט גיין מאכן יבום זיין אייגענע טאכטער, איז אוודאי זיין אייגענע טאכטער זיין ערווה, אוודאי עס איז בכרת, אוודאי איז דא א חטאת אויף דעם, אויב אזוי ס'האט די אלע זאכן, קומט אויס ס'איז אסורה ליבם, און פאר דעם ווייס איך יעצט אז נישט נאר ביי אחות אשתו איז דא אן איסור אז דער ראובן קען נישט חתונה האבן מיטן ערווה, נאר אויך אין אלע אנדערע פעלער פון די משנה האט עס די זעלבע conditions ווי ערווה, כרת און חטאת, האט עס די זעלבע הלכה אזוי ווי דארטן איז אסורה ליבם איז דא אויך איז אסורה ליבם. זאגט די גמרא ואין לי אלא הן, פארשטיי איך יעצט נאר אז די ערווה אליינס אויף דעם איז דא אן איסור, צרותיהן מנין, ווי ווייס איך אבער די צרה איז אויך דא אן איסור אויף דעם? לאמיר צוריק גיין זאל מען זאגן ס'איז אבער ביטער, ווי ווייס איך אז די צרה אז זי מעג איך אויך נישט מאכן יבום מיט זי? און אויף דעם זאגט די גמרא אמרת, נאכמאל דעם זעלבן זאך, מה אחות אשה מיוחדת שהיא ערווה וחייבין על זדונה כרת ועל שגגתה חטאת ואסורה ליבם וצרתה אסורה, אזוי ווי אינעם פאל פון אחות אשתו האט מען דאך דארטן שוין געלערנט אז וויבאלד די תורה לייגט אונז צו דאס ווארט לצרור ווייס איך אויך אז מיטן צרה קען איך נישט חתונה האבן, דאס הייסט, זעה איך יעצט ווען א פאל איז ערווה, כרת, חטאת און אסורה ליבם מיינט עס אויך אן איסור אויפן צרה. פאר דעם זאגט אף כל שהיא ערווה וחייבין על זדונה כרת ועל שגגתה חטאת ואסורה ליבם, איז נישט נאר אוודאי די יבם אליינס איז אסור, נישט נאר וואס ראובן קען נישט חתונה האבן מיט זיין אייגענע טאכטער, נאר צרתה אסורה, מיט צרה קען מען אויך נישט חתונה האבן, ווייל ס'האט די זעלבע conditions. ומכאן אמרו, פון דא לערן איך יעצט, מכאן אמרו חכמים, חמש חמש עשרה נשים פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן מן החליצה מן היבום עד סוף העולם. דאס הייסט די גמרא גייט בעצם stages און בויט עס אויף. ווען איך קוק פון אויבן אן, לאמיר עס קורץ אדורכנעמען. ווען איך קוק אן פון אויבן אויף, וואלט איך געמיינט ווען עס קומט צו מצוות יבום, קענסטו מאכן וואס דו ווילסט. איך קען עובר זיין אויף כל ערבות שבתורה, מצוות יבום! איך דארף גיין אויפשטעלן די ברודער'ס שטוב, קען איך אלעס טון. אזוי ווי איך קען נעמען מיין ברודער'ס פרוי, קען איך אויך נעמען אלע אנדערע סארט ערבות, ווי מיין טאכטער, מיין שוויגער, מיין באבע, אלעס גייט. אויף דעם זאגט די תורה ניין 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 ניין, נישט אזוי שנעל. איך זע עס דא א פסוק ביי אחות אשתו, מיין ברודער'ס פרוי, מיין מיין פרוי'ס שוועסטער, אחות אשתו, וואס דארטן זע איך ניין. זאלסטו וויסן ס'איז דא אן איסור אויפן ערווה אליינס. און די איסור גייט נישט נאר אויפן ערווה עס גייט אויפן צרה. און נישט נאר אויפן צרה עס גייט אויף צרת צרתה. ווייס איך איינס פון פופצן. ווי ווייס איך אבער די גאנצע ליסט אלע אנדערע? זאגט גמרא במה מצינו. יעדע זאך וואס איז ענליך צו די איינס, האט האבן די זעלבע הלכות. און ווי אלע אנדערע פערצן פעלער זענען זעלבע, זענען דאך ממש די זעלבע איידיעס, די זעלבע געדאנק, די זעלבע הלכות, ווי אחות אשתו. קומט אויס אז די גאנצע ליסט אלע פופצן, יעדע זאך ווערט אסור, אזוי ווי מ'האט שוין דערמאנט, ס'איז דא אן ערווה, ס'איז דא חטאת, ס'איז דא כרת, אסורה ליבם, האט עס אלע דינים, אז סיי די ערווה אליינס איז אסור, צרה איז אסור, און צרת צרתה איז אויכעט אסור. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב זאגסטו מיר אז איך קוק אויף די conditions, לאמיר דיר פרעגן נאך אזא סארט שאלה, יכול שאני מרבה אף שש עריות חמורות מאלו שיהיו צרותיהם אסורות. די גמרא שפעטער, אדער די משנה בעסער געזאגט דף י"ג עמוד א', ברענגט א ליסט פון נאך זעקס ערוות וואס זענען אזוי נאנט וואס בכלל קיינער קען נישט מאכן קיין יבום דארטן, ווי למשל א אייגענע מאמע. לאמיר דא ברענגען דעם פאל. און אויף דעם זאגט די משנה דארטן זאלסטו וויסן, אין אזא פאל וואלסטו אפשר אויך געלערנט דעם זעלבן הלכה ווי אונזערע משנה. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין, לאמיר אנקוקן דעם פאל. איך האב דא צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון, קומען פון א טאטע מאמע, בנימין מיט ברכה. למעשה דער בנימין לאמיר זאגן ער איז געשטארבן, איז געגאנגען די מאמע ברכה, זי האט חתונה געהאט צו א צווייטע מאן בצלאל וואס ער האט שוין געהאט א פרוי. אלעס זייער פיין און וואויל. יעצט וואס איז געשען איז דער בצלאל ער איז געשטארבן, וויל גיין שמעון, און ער וויל גיין חתונה האבן מיט בתיה, דאס איז די צרה פון זיין אייגענע מאמע. און די שאלה איז יעצט מעג איך דאס טון מעג איך דאס נישט טון? און לכאורה ווי מ'האט יעצט געמאכט א כלל אז ווען זאך איז א ערווה, ווען א זאך איז כרת, ווען ס'איז דא חטאת און ס'איז אסורה ליבם, לכאורה וואלט מען געזאגט אז די צרה ווערט אויכעט אסור. איז לאמיר דאס פארגלייכן צו אונזערע פאל. דער שמעון מיט זיין מאמען ברכה, אוודאי ס'איז אן ערווה, אוודאי ס'איז בכרת, אוודאי איז דא א חייב חטאת, און אוודאי ער מיט זי קענען נישט מאכן קיין יבום צוזאמען. און אויב אזוי וואלט איך יעצט געזאגט, גייט דא אן איסור אויכעט אויפן צרה, דאס הייסט אויף בתיה אין דעם פאל, לכאורה אז דער שמעון, דער זון שמעון, קען נישט גיין חתונה האבן מיט די צרה פון די מאמע. און פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט, אויב זאגסטו מיר אז איך לייג אוועק דא די criteria ס אויף וואס אסר'ט א צרה, לכאורה אין דעם פאל וואלט איך געדארפט זאגן די זעלבע זאך, אז דער זון שמעון קען נישט חתונה האבן מיט די צרה פון די מאמע, ווייל דורך דעם וואס קען נישט נעמען די מאמע, ווייל זי איז בערווה, זי איז בכרת, זי איז בחטאת, זי איז אסורה ליבם, איז אויב אזוי אוודאי פסל'ט דאס די צרה. און פאר דעם זאגט די גמרא, יכול שאני מרבה אף שש עריות חמורות מאלו שיהו צרותיהם אסורות. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'איז נאך דא ווייטער א חילוק צווישן דעם פאל מיט אחות אשתו מיט די אלע אנדערע פופצן פעלער. זאגט ער אזוי. לאמיר צוריק גיין צו אונזערע basic פאל, די אחות אשתו, וואס דארטן קלאר זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, מען קען נישט נעמען די ערווה, מען קען נישט נעמען די צרה, און מען קען נישט האבן צרת צרתה. און לאמיר דאס צוגלייכן יעצט צו דעם זון וואס וויל חתונה האבן מיט די צרה פון די מאמע. אין דעם זאגט ער אזוי, אמרת, מה אחות אשתו מיוחדת, ס'איז דא נאך מער qualities וואס מען האט פריער נישט דערמאנט. און לאמיר דא אנקוקן דעם פאל פון אחות אשתו און לאמיר זען וואס טוט זיך דארטן. זאגט ער אזוי, מה אחות אשתו מיוחדת? ביי אחות אשתו ווען מען דארף מאכן יבום, וואס איז שפעציעל דארטן? שהיא ערווה, וחייבים על זדונה כרת, ועל שגגתה חטאת, און יעצט לייגט ער צו א נייע זאך וואס מען האט פריער נאכנישט דערמאנט, ואפשר לינשא לאחים, אבער מען קען חתונה האבן מיט די ברידערס. וואס מיינט עס? לאמיר זאגן אין דעם פאל וואלט געווען א דריטע ברודער וואס איז געהייסן לוי, דאס הייסט, דער שמעון איז געשטארבן און האט איבערגעלאזט צוויי פרויען, שרה זיין אייגענע פרוי, מיט נאך א פרוי, לאה, וואס זי איז אבער א שוועסטער פון רבקה, וואס זי איז שוין די פרוי פון ראובן. לאמיר זאגן וואלט דא געווען נאך א ברודער וואס איז געהייסן לוי, וואס ער האט חתונה געהאט מיט א אייגענע פרוי, ער איז נאך א בחור נישט חילוק וואס זיין מעשה איז. קען ער יעצט גיין חתונה האבן מיט לאה? אוודאי יא. פאר אים איז דאס נישט קיין שום פראבלעם נישט. ס'איז סתם א געהעריגע זיין ברודער'ס פרוי, ער האט א חיוב צו מאכן יבום, איז אוודאי מעג ער חתונה האבן מיט זי. דאס הייסט דא איז דא א עקסטערע זאך אז פאר די אחים איז מותר. טאקע ראובן אליינס ער קען נישט מאכן יבום, ווייל די פרוי וואס פאלט צו אים איז זיין אייגענע פרוי'ס שוועסטער. אבער א דריטע ברודער, ער וואלט אוודאי יא געקענט מאכן. און דא איז ווייטער ווי פריער האט מען שוין געזאגט ואסורה ליבם. דא אינעם פאל אבער ראובן מיט לאה אוודאי זיי קענען נישט חתונה האבן. און פאר דעם זאג איך אין אזא פאל וצרתה אסורה, זאגט ער זאלסטו וויסן, ווען איז דאס אסור, ווען איז די צרה אסור, דאס איז נאר אויף כל שהיא ערווה, וחייבים על זדונה כרת, ועל שגגתה חטאת, ואפשר לינשא לאחים, די נייע condition וואס מען האט יעצט צוגעלייגט, אז אפשר לינשא לאחים, ואסורה ליבם, נאר דעמאלס איז צרתה אסורה. איז לאמיר קוקן אין אונזערע פאל, ווען איך האב דא די זון וואס וויל חתונה האבן מיט די צרה פון די מאמע. לאמיר זען צו די אלע פינף conditions איז טאקע צו מען טרעפט זיך מיט די אלע פינף conditions, און אויב אזוי טאקע קען איך נישט נעמען די צרה פון די מאמע. און אויף דעם זאגט די גמרא, יצאו, קומט, אז דו קוקסט עס אן וועסטו זען ס'קלאפט נישט. יצאו שש עריות חמורות מאלו, ווי לאמיר זאגן די מאמע, הואיל דאי אפשר לינשא לאחים, און אויב אזוי צרותיהן מותרות. זאגט ער, ווען דער זון וויל יעצט חתונה האבן מיט די צרה פון די מאמע, ביסט גערעכט טאקע די מאמע צום זון אוודאי איז אן ערווה, אוודאי וואלט ער חתונה געהאט במזיד וואלט עס געווען כרת, בשוגג וואלט געווען חטאת. אבער לאמיר יעצט אנקוקן אחים, לאמיר זאגן דא וואלט געווען א דריטער ברודער, וואלט דער דריטער ברודער עפעס יא געהאט א היתר צו חתונה האבן מיט די מאמע? אוודאי נישט. דאס הייסט, ווען איך רעד אין א פאל פון יבום פון אחות אשתו, דער דריטער ברודער, ער וואלט מיר געהאלפן, ער וואלט יא געקענט מאכן יבום. אבער דא אין דעם פאל וואלט דא געווען א דריטן ברודער לוי, וואלט ער אויך נישט געקענט חתונה האבן מיט זיין אייגענע מאמע, ווייל די מאמע בלייבט אויף יעדן ברודער אסור פונקט אזוי ווי אויף זיך אליינס. און פאר דעם זאגט די גמרא וויבאלד דא האט ער איין חסרון, וואס הייסט, די איסור פון פון די אחים טוישט זיך נישט ביי א דריטן ברודער, און דא פארקערט די איסור בלייבט אז ער קען אויך נישט חתונה מיט די מאמע, אויב אזוי איז דאס נישט די זעלבע ווי אחות אשתו, וואס דארטן האב איך פיר conditions, פארקערט דא האב איך פינף conditions, מה שאין כן דא האב איך נאר פיר conditions, און וויבאלד זענען נישט די זעלבע זאג איך דיר זאלסטו וויסן, צרותיהן מותרות, פאר דעם זאלסטו וויסן איז די צרה יא מותר, און פאר דעם אז שמעון וויל גיין חתונה האבן, און ער וויל יעצט נעמען די מאמע'ס צרה, זאלסטו וויסן ער האט נישט די זעלבע דין ווי די פערצן ווי די פופצן פעלער פון די משנה, און אוודאי נישט ווי די אחות אשתו. פארוואס ווייל דא לגבי די אחים טוישט זיך גארנישט מיט אים און די ברידערס, מה שאין כן ביי אחות אשתו טוישט זיך עס יא. און פאר דעם די צוויי זאכן קען מען נישט צוזאמלייגן, קען יעצט שמעון גיין נעמען די צרה פון די מאמע און חתונה האבן מיט זי. און אויף דעם מייסטער וועלן טענה'ן, איין מינוט, אפשר קען מען דא מאכן א שטיקל קל וחומר? מה דאך במקום אחות אשתו, וואס באמת האט ער דא א חיוב צו מאכן יבום, זאג איך ניין ניין ער מאכט נישט קיין יבום, נישט נאר פאר די ערווה מאכט נישט, מאך נישט פאר די צרה אויך נישט, כאטשיג ס'איז דא א מצוה דא, כאטשיג וואס איך וואלט געגלייבט אפשר וואלט יא געדארפט זיין א היתר, זאג איך ניין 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 נעם נישט די צרה. אפשר וואלסטו דא אויך געזאגט אינעם פאל ווען די איז כל שכן ווען דא דאך נישטא קיין מצוה גארנישט צו טון דא ער פשוט איך וויל חתונה מיט די מאמע'ס צרה וואלט איך אפשר געהאט א צד צו זאגן כל שכן זאל עס אסור זיין דאס הייסט מה דאך במקום יבום איז עס אסור פאר די צרה איז אוודאי דא שלא במקום מצוה סתם ווייל ער וויל וואלט אפשר געווען א צד צו זאגן אז ס'איז דא אן איסור פשוט אלס כל שכן פון יבום. און אויף דעם ענדיגט די גמרא זאגט די גמרא ניין שאין צרה אלא מאח. די גאנצע זאך פון צרות הייבט זיך נאר אן ווען ס'קומט פונעם ברודער. אין אנדערע ווערטער ווי רש"י איז מסביר, ווען די בתיה קען ער נישט נעמען ווייל זי איז זיין אייגענע טאכטער, איז נישט פשט דא ס'איז דא א איסור און זי עפעס affect די איסורים וועגן דעם קען איך נישט נעמען די צרה. און ווי מ'האט שוין אויסגעשמועסט אויפן פריערדיגן עמוד, די צרה די טאכטער זיינע מאכט נאר א פטור אז ס'נישט דא דא קיין חיוב יבום. אין די מינוט וואס נישט דא דא קיין חיוב יבום, automatically די שרה די צרה ווערט אסור אויפן ברודער, ווערט אסור אויף ראובן, פארוואס ווייל ס'איז אחות אשתו. ווען איז אחות אשתו מותר? דאס איז נאר אין א פאל וואס דא יבום, אבער דא וויבאלד זיין אייגענע טאכטער האט אוועק גענומען דעם חיוב פון מאכן יבום, קומט דאך אויס אז די צרה די שרה זי אליינס בלייבט ווייטער אסור אלס ערווה, אלס אשת אחיו, און דאס איז די סיבה פארוואס ס'איז אסור. מה שאין כן אין א פאל ווי דא, דא איז נישט דא עפעס וואס איך בין מפקיע, עס איז נישט דא קיין חיוב, עס איז גארנישט דא קיין יבום דא. און אויב אזוי, אוודאי מיטן מאמע אליין זי קען ער נישט נעמען, אבער די מאמע פטר'ט נאר עפעס. די פטור וואס די מאמע זאל דא טון, האט נישט קיין שום עפעקט אויפן צרה. און פארדעם, אז ער וויל גיין נעמען בתיה, אוודאי קען ער גיין נעמען בתיה. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, אין אזא סארט פאל, וויבאלד ס'איז שלא במקום מצוה, קען דער זון יא נעמען די צרה פון די מאמע, און ווי תוס' לייגט שוין צו דאס איז נישט נאר אין אזא פאל, נאר די אלע אנדערע פופצן פעלער פון די משנה, אויב ס'איז שלא במקום מצוה, די זעלבע זאך קען איך גיין נעמען די צרה. נאר די גמרא ענדיגט זאגט די גמרא עס איז אלעס זייער פיין, אזהרה שמענו, דאס הייסט אז איך קוק אן די פסוקים ווייס איך יעצט די תורה זאגט אונז ואשה אל אחותה לא תקח לצרור, אוודאי די מענטש אליינס קען נישט שטאמען חתונה האבן מיט זיין אייגענע פרוי שוועסטער, עליה זאגט מען אפילו במקום יבום קען איך נישט חתונה האבן מיט זי, לצרור לייגט מען צו זאלסטו וויסן נישט נאר מיט זי נאר נישט מיט די צרה אויך נישט, צרת צרתה אויכעט נישט. און איך לערן שוין פון דא אויף אלע אנדערע זאלסטו וויסן אלע אנדערע פערצן פעלער איז אויך אזוי. דאס ווייס איך יעצט נאר אז ס'איז דא א לאו, איך קען דאס נישט טון, איך טאר נישט חתונה האבן, אפילו במקום יבום, נישט מיט די ערווה, נישט מיט די צרה, נישט צרת צרתה. פרעגט די גמרא אבער עונש מנין, די עונש אז ס'איז דא טאקע אן עונש אויף דעם, אפשר איז נאר בלאו, אפשר באקום איך נישט קיין שטראף. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין אמר קרא די תורה זאגט אונז כי כל אשר יעשה מכל התועבות ווי די פסוק ענדיגט זיך דארט נאך די גאנצע ליסט פון עריות זאגט אונז די תורה כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה ונכרתו הנפשות העושות מקרב עמם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן אויף די אלע זאכן וואס איך האב יעצט included די אלע לימודים וואס ליגן אין דעם אויכעט, זאלסטו וויסן, ונכרתו הנפשות העושות מקרב עמם, די שטראף פאר דעם איז כרת, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו ביסט עובר באיסור לאו, און אויכעט דיין שטראף, דאס וועט זיין כרת.